makosana pomwe padusatu masiku angapo pameneno loya wa a Richard Chimondo Banda amene watundi a Jefferson Kazipatike anabwera kuzafotokozera kuti a Chimondo Banda nde kuti kuchipatala anapanga discharge nde amene akupita ku Maula potengera ndi mmene bwalo laling'ono linaweruza m'mbuyomo kuti a Chimondo Banda akachoka ku chipatala akuyenera kupita ku Maula prison kwa rimandi kumeneko. Komanso pomwe kwasala tsiku limodzi kuti nthambi za boma ziyambe kugwira ntchito nthambi zimenezo za mabwalo a milandu. Loya wa Chimondo Bandawa amene wanda a Jefferson Kazipatike anabwera kuzadandaula akunena zona kuti kuchokera pa nthawi imene a jaji Anzondi Mvula anafotokozera kuti chigamulo chokhuza ndi pempho la belo la a Richard Chimondo Banda chizatumizidwa kuzeratu pa email akutitu a Jefferson Kazipatike usana ndi usiku maso amakhala pa lamya kapena pa kompyuta kuti kodi email yafika kuchoka kwa a jaji Anzondi Mvula kapena ayi. Komanotu akuti kwakhala kuli chete opanda uthenga wina uliwonse kuchokera kwa a jaji Anzondi Mvula pa nkhani ya pempho ya belo imeneyo. Kuphatikiza pamenepo a Jefferson Kazipatike adandaula akuti a Richard Chimondo Banda ndekuti sakupeza bwino pano umoyo wawo ukupitirira kosakhala bwino posatira vuto la nsana limene linayamba akuti pa nthawi imene anali ku polisi mu nthawitu imene anawamanga a polisi m'mbuyomo. Ena tongomatsati tafotokozani moti nkhani zake zikuyenda bwanji makosana pajatu kusatira bwino mlandu wa a Richard Chimondo Banda tinakhalanso tikubwera kuzafotokozera nkhani yawo. Paja Richard Chimondo Banda mwachidule chabe anamangidwa pa 12 December 2025 pa mlandu umene akuganizira kuti iwo watu ndi bwana wawo a Dala Kadula anatumana kuti akaphe a Frankie Chawanda Kudowa mu chaka cha 2021. Potengera ndi mlandu umene umayendera akutitu a Richard Chimondo Banda anatumatu a Dala Kadula kuti pitani kagwireni ntchito yake ndoti mukampotokole khosi Frankie Chawanda. Nde paja tikudziwa kale a Dala Kadula nkhani zawo nthawi zamberetu ndi anzawo zimakhozana ndi zikwanje kuchita chisokonezo komanso kutema anthu ndi zina zotero. Ndenotu paja mlandu wawo unazalowa pa 15 December 2025 ku bwalo la milandu kumeneko ndi ku Residence Magistrate Court ku Lilongwe kumeneko. Nde amene amamva mlandu umenewo amene ndi Austin Banda atamva mbali ya boma ku nkhani yokhuza ndi mlandu wa Richard Chimondo Banda kuti anasunga munthu mokakamiza komanso munthu ameneyo amafuna kumupha. Nkhani imeneyo ndi pamene amazayipitisano ku bwalo lalikulu la milandu. Ndeno paja kumeneko ku bwalo laling'ono ndi kumene tinazamva zonena kuti a Richard Chimondo Banda ndekuti ali ku polisi anayamba kudwala akuti nsana. Nde paja kunali mtsutso ku bwalo la milandu kumeneko kumbali ya boma komanso a Jefferson Kazipatike amene ndi a lawyer a Richard Chimondo Banda. Paja boma ankafuna umboni ochoka ku chipatala kuti a Richard Chimondo Banda amadwala nsana. Ndipo paja mu nthawi imeneyo ambali ya boma ananena kuti a Chimondo Banda apite nawo ku KCH ku chipatala cha boma kumeneko kuti akawayeze pavuto limene amadandaula la nsanalo. Pomwetu maloya awo amanena zona kuti apite nawo chipatala cha kumtima kwawo. Ndipo oweruza mulandu a Austin Banda anagamula kuti a Chimondo Banda apite ku chipatala cha kumtima kwawo akalandira thandizo la chipatala apite ku Maula ku alimandi kumeneko. Kuchokatu pamenepo ndekuti a Chimondo Banda anakhale ku chipatala kumene akuti amalandira thandizo la chipatala kufikira pa 29 December 2025 pameneno aloya wawo a Jefferson Kazipatike anabwera kuzafotokozera kuti a Chimondo Banda awatulusa ku chipatala kumeneko ngakhale kuti amayenera kumapitanso ku chipatala kuti akakumane ndi dotolo kuti awachite cheke pa condition ya nsana. Kono pa nthawi imeneyo ndekuti amapitano ku Maula posatiratu chiweruzo ku bwalo laling'ono la mlandu pa nkhani yokhuzana ndi mlandutu umene anapalamula. Kuchoka pamenepo kunali nkhani yokhuzana ndi belo. Paja makosana amene achina Jefferson Kazipatike ndi anzawo ndekuti amakhala kuthamangisa kuti a Chimondo Banda apasidwe belo potengeranso ndi mmene nthawi inalili. Paja nthawi imeneja kunali kuti anthu amathamangira ku tchuthi
chutitu cha nyuwere komanso Krismasi. Ndi paja munthu ameneja ndi kuti mabwalo a milandu amakhala akutseka kudikirira kuti azayambirenso kugwira ntchito Januwale 2026. Ndenotu tikakumbukira makosana panali pa 18 Disemba 2025 pameneno maloya a Richard Chimwendo Banda anapitatu ku bwalo la milandu lalikulu ku Lilongwe kumeneno amakapempha belo kuti a Chimwendo Banda apasidwe belo. Paja tikakumbukira siku limenelo ndi kuti a Chimwendo Banda sanapezeke ku bwalo la milandu limenelo, komanotu ambali ya a Chimwendo Banda anapereka zifukwa zimene amafuna kuti apasiridwe belo a Chimwendo Banda. Ndi zina mwa zifukwa ndizonena kuti ankafotokoza kuti a Chimwendo Banda sakupeza bwino, vuto la nsana ndi limene limasausa ndi amene akupasidwa belo, kutino mlandu wawo aziyendera kuchoka ku nyumba. Kuchoka pamenepo ankanena zona kuti a Chimwendo Banda ndi kuti ndi phungu wa nyumba ya malamulo komanso ali ndi family kuphatikiza pamenepo ndi kuti sangathawe, ndi pa zifukwa zimenezo akuyenera kupasidwa belo. Pamenetu mbali ya boma inanena zona kuti amva pa pempho la a Chimwendo Banda pa nkhani yokhuza ndi belo, komano sanakonzeke kuti ayankhe pa nkhani yokhuza ndi pempho la belo limenelo. Kuphatikiza pamenepo ndi kuti sanamalize kuchita kafukufuku okhuzana ndi mlandu wa a Richard Chimwendo Banda, ndi apasidweko kanthawi kuti amalize zimenezo kenakono azapereke yankho pa nkhani yokhuzana ndi pempho ya belo. Ndeno ngati timakumbukira bwinobwino munthu amene mlandu umene unkalowa ku bwalo la milandu munali mochedwa kwambiri, nthawi inali yoti yatha kale. Zimenezo zinapangisa zoti oweruza mlandu amene watu ndi Anzondi Mvula anazapanga adijane mlandu umenewo kuti uzapitirirenso pa 24 Disemba 2025 nkhani yake yokhuza ndi pempho la belo. Paja fomale a Chimwendo Banda sanawachaje pa mlandu umene akuganizira kuti anapamula pofuna kupha munthu. Ndeno mlandu wawo utalowa ku bwalo la milandu pa 24 Disemba 2025 pa nkhani yokhuza ndi pempho la belo inayenda motere. Ambali ya Chimwendo Banda anapereka zifukwa zonena kuti a Chimwendo Banda nsana mawavuta ndi kuti amene akusamalidwa mwapadera osati azikhalatu ali ku polisi kapena ku Maula prison. Ndi chifukwa china chinali chonena kuti akuti potengera kuti a Chimwendo Banda amalandira thandizo la ku chipatala ndi condition ya matenda awo, amapeza zona kuti ku chipatala kumeneko mutu pena pake simmayenda bwinobwino, samazaganiza bwinobwino potengera kuti ku chipatala kumeneko anali kuti azungulidwa ndi apolisi, ndi malo moti andire bwinobwino thandizo la chipatala zimapeza zoti zikuwasokonezanso kalingalidwe kawo. Chifukwa china amazafotokoza kuti munthu wina aliyense pa malamulo akuti ali ndi ufulu omayenderatu mlandu wake ku bwalo la milandu akuchokera ku nyumba atapasidwa belo, osati nthawi zonse akhale akuchokera ku prison kapena ku chipatala, ndi kuti magadi ali pambalipa. Chifukwa china chinali chonena kuti akuti ambali ya boma sanapereke umboni kuti a Richard Chimwendo Banda atha kukasokoneza kafukufuku okhuzana ndi mlandu umenewo. Ndi ambali ya boma mosogozedwa ndi a Lukia Jafari nawonso anapereka zifukwa zonena kuti a Chimwendo Banda asapasidwe belo. Iwo atu ankafotokoza kunena zona kuti a Chimwendo Banda ali ndi kuthekera kukasokoneza umboni. Amanena zona kuti a Chimwendo Banda ndi munthu wamphamvu kwambiri, atha kuchita china chilichonse ndi cholinga choti asokoneze umboni. Chifukwa china chinali chonena kuti akuti safety ya mboni kapena kuti chitetezo cha mboni pa mlandu umenewo a Chimwendo Banda akuti ndi kuthekera kochita china chilichonse ndi cholinga choti apange eliminate mboni zimenezo. Ndi tikudziwa kale kuti paja mlandu umenewo amayembedwa limodzi ndi Adalakadula, ndi nkhani za Adalakadula ambiri tikudzitsata bwino. Menemo ndi mmene amafotokozera ambali ya boma. Kuphatikiza pamenepo amazakambanso nkhani yokhuzana ndi kukula kwa mlandu umene a Chimwendo Banda akuwaganizira kuti anapalamula. Kuchokatu pamenepo ambali ya boma akuti ankafuna 2 weeks kuti akhale akupitirira ndi kuchita kafukufuku pa nkhani yokhuzana ndi mlandu umenewo. Komanso ankanena zonena kuti ambali ya Chimwendo Banda sanapereke zifukwa zomveka bwinobwino kutitu a Chimwendo Banda apasidwe belo imeneyo. Ndi ndithu nkhani zake zimayendera. Ndenotu jaji amene amamva mlandu umenewo Anzondi Mvula atamva mbali zonse kuchoka kwa a Richard Chimwendo Banda kuzera kwa maloya awo komanso ambali ya boma mosogozedwa ndi a Lukia
Jafari ananena zonena kuti apasidwe nthawi yokwanira bwinobwino akaunikire zimakalata za mlandu umenewo zochokatu mbali ya Richard Chimwendo Banda komanso mbali ya boma. Komano potengera kuti nthawi inali yoti yatha anthu amapita ku maholiday ndekuti no yankho pa nkhani yokhoza ndi pempho la belo ndekuti azatumiza pa email. Ndeno pamene apa a Jefferson Kazipatike akubwera kumazafotokoza kunena zona kuti papita akuti mawiki atatu pamene a Chimwendo Banda anapita kukazipereka ku polisi kuchoka pamenepo ndekuti akhala kusungidwa ku polisiko mpaka na kuzafika ku ndende. Komanso pamene amati kupenya foni komanso kompyuta kuti aona chigamulo chokhuzana ndi belo kuchoka kwa a jaji Anzondi Mvula komano kwakhala kuli chete mpaka na kuzafika padakali pano. Ndi akuti zimenezo zikuchitika mophwanya malamulo. A Chimwendo Banda akusungidwa mophwanya malamulo. Apatu tamva kuchoka kwa a Jefferson Kazipatike amene akudandaula kuti a Richard Chimwendo Banda akusungidwa mosatsata malamulo. Choncho a Chimwendo Banda akupheredwa ufulu. Ulemu wapadera upite kwa jaji Anzondi Mvula. Abwana mulandire ulemu wanu, mwagwira ntchito tamandika kwambiri mu chaka chimene cha 2025. Ambiritu akupereka maluwa kwa inu. Kodi mwini maganizo pa nkhani imeneyi pamene a Jefferson Kazipatike akudandaula kuti a Chimwendo Banda akusungidwa mosatsata malamulo pamene akuti akhala 3 weeks ali ku ndende? Ngati maganizo amenewo alipo mutha kutifotokozera comment section, koma tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu. Sawele upanga like video imeneyi komanso upanga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kupezani mosavuta.